Nilip constituency keparlo Koilamati havar Karbi Anglong pen nongnam kachethangdun klong arong, Vophong asar arong, methang arong arlo kacheleng atovar Inghan Langbuk hilik kepaklampon lapen kepangthir asai rong asar Raj Teron ahin pen japonsi rong isi chetongpet pen Phaikuni niphai 17 arni methang arong kepame lapen kepaklarpon asai kedengpon. Methang arong methang atum ahin pen arnivang ajo phirlo rong isi kadokave rat atum kachelang kemesenji aphan pura kedamtang rong isi donrap mekar lapen rong asar atum pen rong asar ahem along chingrumsi chingki chingvai sar pen lapen chedon sar pen ningkan esek pen ephong phongni methang arong kacheleng atovar kaiketa kacheleng ahut gari motor lapen ekeng pen kedam kevang ajo punon lapen anerlo punon lapen lo kecharli aklim osomar atum kedam kevang ahut pensi kachelang ahem mate hospital kedam nang ahut lapen hithi kulat kedun kenam keret chojor cholan ahin kaike rong arat sarpi sarpo atum an kaike kacheleng atovar Inghan Langbung hilik kangram phirui sangman bap bi kekhai kangram pen kachepajokponji aphan mathaponsi Koilamati ahavar Vophong asar arong asar Raj Teron ahin pen japonsi methang arong isi edon pen inut chetong sar pen Phaikuni niphai 17 arni adap porphai 8 pen arni kangsam porphai 4 an rong atovar Inghan Langbung langplet along kepaklam ke-or lapen tovar kepan kepangthir asai dengponlo. Lapuson asai methang arong isi chingripet pen lapen chetongpet pen sai keklem kedam kachepaduk atum aphan an kacheleng arat atum ahin pen Vophong asar gaonbura Raj Teron aphan lapen rong isi sai keklem kachepaduk lapen kacherapdun abangphu bangphi atum aphan rat atum kachoro pajirpon rinti. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.